Hello guys, nrao joto no phaikam Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe chung miya khe lai thanngnaima wo ang keha video upload khemo tong ou, abo ma khe buktima hing khe Kokborok Thesaurus no tui ye se 12 November 2022 wo arphuh ang video upload khemo. Hing khe aro video wo ang sa ou je aboro wo mmung kláisoing ye tongnai chini Bru ni houhgra rao ni mmung kenoi khuisoing ye tong yag ou, khe abo brao chlang ni bsing yo chung no bo Thesaurus ni kau no tui ye reply rimai ha sing khe hamnai hing ye aro video wo ang samo dei no. Tini yo khe reply pho no souhphai ha, khe reply souhphaimo le baluh ye se tong ha. Arphuh abo ma proper ong ya kho ni baoh panda wo kaham khe ye reply video snam yagmo kaham khe ong ya khomo ni baoh panda wo khe ye video phnuhkhouh mai ya kho khe ong ye tong sei. Hing khe aro wo je brao chlangnoi ni mmung soi yagmo Sir Ponchoram Reang bai Bhagirath Reang, brao chlangnoi ni mmung soi yagmo. Hing khe aro brao chlangnoi ni bsing yo taoh wo keha le kroi kha, keha le thoi ye thanng ha. Sir Bhagirath Reang bo le thoipai ye se thanng ha. Hing khe arphuh tre keha kthang tong khou taoh wo pho chini Sir Ponchoram Reang. Hing khe bung sasaoh wo, bung sasaoh wo khe ye sa ye khnari ou. Bo ma Kokborok Thesaurus soi thing yo le chung le maha pho sisoingmo kroi, ba ang le maha pho sisoingmo kroi, akhe nuhsoingmo pho no kroi, bo le being are mani chini mmung no lasoing ye soi ye tui mi se hing ye bung sasaoh wo sa ye khnari ou. Hing khe tini yo ang nrao no Sir Ponchoram Reang bung reply rimo video rao le nrao no ang bo video so phnuhmai nai ya. Tma hing khe abo ma video khe tre channel rao wo nuhsaomai nai, je news channel khe ye snam ye tongnai, brao ni thing yo khe ye abo ma video no nuhsaomai nai. Daiphroih phuh no abo baluh ya khe ye abo ma video souhphai nai. Taoh wo pho video clip le tong le tong ou, bung reply rimo video clip le tong ou, himba arphuh bo ma video wo khe kaham khe ye bung video chaohmo rao khe tre bung kau samo rao pho no asuh ho kasouh ya kho khe ongmo ni baoh panda wo abo ma video no taoh wo boro wo ang nrao no phnuh ni mchu ya sei. Arphuh nrao abo ma video clip nai ye nuhmai nai. Nrao je brouh news channel tui ye tongnai, brao ni channel no nrao subscribe khe ye tong di, abo khe nrao brao ni channel dei khe ye nuhsaomai nai abo ma reply video. Hing khe tini bo video wo chung salai naima khe, nai di aboro wo je Kokborok Thesaurus soi thing yo ba Kokborok script tuikhlailai thing yo, aboro wo chini Bru maisoing ya man se, chini houhgra rao keha pho maisoing ya man se, aboro wo laga mani khe ye abo je songnai houhgra rao brao, abo brao ni mmung no tuising ye soi ye tong ou. Khe bodei khe khe yagmo rao ba, saoh mchu ya mani khe yagmo rao ba, kaham de hamya de, abo nrao sasaoh pho choung ye nai di. Hing khe bodei khe ye laga mani bagra ongnai ni permission mai ya mani khe ye bagra ongnai, kau kroi hing ye samo kroi mani yo, brao being ni mmung no la ye bodei khe ye mung hamya khe yagnaima choungmo ba, abo ba brao ni je khenai rao sahka wo pho kaham de hamya de, abo pho nrao ang no comments dei khe ye sirimai khe hamnai nrao ni je choungmo rao pho. Khe tre bo ma no tui ye chini houhgra rao pho action lamai ha sing khe hamnai, bodei ma rao no kaham khe naichom ruh ni nang ou. Tma hing khe bo le keha phaing sing khe ye being mchu ya thaoh wo pho, being tha mchu ya thaoh wo pho, yak so ye, yakoung sobreh ye tuinangmo dei khe se klái ha. Khe abo ni baoh panda wo je bodei khe ye laga mani mmung, tongsoingmo kroima, sisoingmo kroima rao ni mmung soi ye tong yagmo, bo no tui ye nrao le tma hing ye choung, abo nrao janja ni comments dei khe ye ang no siri di. Hing khe tre abo ni kau no tui ye nrao buskang video wo kaham khe nuhsao nai. Aini channel wo nrao abo ma video nuh ya ong pho, tre being ni channel wo ba news channel je tui ye tongnai rao, brao ni channel wo nrao abo bung reply rimo video daiphroih nuhsao nai, nrao naisao ye tong di sisa khnang abo ma video souhphai ha sing khe, ang mai mi ha sing khe aini channel wo pho abo ma no tui ye nrao no ang phnuh nai. Khe tini yo le ang basuh no samchu ou, ang video snammo le baluh khe tong ha, himba arphuh taoh lasing ye pho maha reply souhphai ya kho khe ong ye tongmo ni baoh panda wo khe tini bo video snam ye ang nrao no siri mi sei. Bini reply video souhphai ha. Loge loge hing yagnaima wo khe se bini reply video souh le souhphaimo sei. Ang 12 November 2022 wo video upload khe ha. Hing khe abo ni phaing dei yo khe bung pho reply video hoih le hoih ha, himba arphuh abo ma video khe keha kau kasouh ya khomo ni baoh panda wo khe tre bung video shoot khemo pho no asuh kaham khe ong ya khomo ni baoh panda wo abo ma video no upload khe ya kho khe ye taoh wo tong ye tong yag mi sei, hold khe ye tong yag mi sei. Akhe tre waiha bung video kaham khe snam ye reply ri phuh wo abo ma video no nrao news channel dei yo khe ye nuhsaomai nai, je news channel tui ye tongnai rao ni dei yo khe ye. Khe taoh wo ang nrao no bo channel, bo channel le sa ya, jepho nrao abo ma video nuhsao nai, aro mi nrao naisao ye tong di. Khe tre nrao le bo video no tui ye tma hing ye choung, nrao ni janja ni choungmo ang no comments box wo khe ye siri di. Khe chung chihma lai phi na tre buskang video so, tini chung boro no kathaoh gra na. Nrao video no raisa mo ching kathaoh yang jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.